A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo ih hnoi aengx gorngv borqv deix gorngv, meih tov zoux haaix nyungc ga'naaiv, fai meih tov weic haaix diuc? Naaiv dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac, mbuo gorngv ndo waac, waac, gorngv waac, fai douc waac. Dongh naaiv deix waac mbuo haiz waac, Janx-Kaeqv gorngv 话, 话 caux waac se buatc faatv diqv dien nyei liuz zorqv daaih beiv bun mbuo jangx taux hnangv. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc, liuz mbuo aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux tov daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Maaih ziangh hoc mbuo tov, mbuo jouh jiex Tin-Hungh nyei fai? Mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo, beu jienv mbuo nyei fu'jueiv, ceix fuqv bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo nyei fu'jueiv, tov bun mbuo henv. Meih weic haaix diuc ga'naaiv tov mv deix jauv? Meih tov Tin-Hungh zorc meih baengc. Se gorngv Tin-Hungh zorc meih baengc longx daaih, meih maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei fai? Fai kungx tov daaih weic bun meih ganh henv liuz bun meih mauv naaiv baamh gen nyei zinh zoih? Meih tov Tin-Hungh beu meih nyei maengc, beu jienv bun meih njien-youh nyei yiem, liuz meih gengh jangx taux dongh meih tov wuov dauh Ziouv nyei fai? Maaih deix mienh tov bun mbuo ganh henv, henv daaih zoux haaix nyungc? Henv daaih mangc mbuo nyei gong zoux, henv daaih mauv mbuo ganh nza'hmien buonc. Se gorngv hnangv nor nor, beiv hnangv fu'jueiv. Tov nyei ga'naaiv tov daaih yietc zungv dorh bun ninh mingh zaaux ga'nyiec nyei, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih oix bun ninh nyei fai? Dongh mv deix naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo tov se tov daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Tov Ziouv zorc mbuo nyei baengc, mbuo henv daaih, mbuo haih fu-sux ninh nyei fai? Haih zoux ninh nyei gong nyei fai? Zoux haaix nyungc ga'naaiv Tin-Hungh oix zuqc qiemx mbuo nyei zaeqv tengx zorc mbuo? Zoux haaix nyungc ga'naaiv Tin-Hungh oix zuqc muangx mbuo beu jienv mbuo nyei maengc? Zoux haaix nyungc ga'naaiv Tin-Hungh oix zuqc zorc mbuo nyei baengc longx daaih? Ziouv maiv qiemx haaix dauh nyei zaeqv, mv baac Ziouv ei ninh nyei eix zoux. Mv baac meih ganh tov nyei mienh meih oix zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv mbuo tov daaih zoux haaix nyungc? Tov daaih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc nyei fai? Tov daaih bun ninh maaih dorngx a'hneiv nyei fai? Ninh maaih buonc yiem mbuo duqv daaih nyei ga'naaiv nyei fai? Yie baengc longx, yie henv, se weic yie haih zoux Ziouv nyei gong, weic yie haih ziangh jienv weic fu-sux Ziouv. Se gorngv meih jouh fai meih tov cie, meih longc cie zoux haaix nyungc ga'naaiv? Longc daaih tor mienh, longc daaih tor ga'naaiv, longc daaih mingh caux doic hopv diuv, longc daaih mingh zoux henh mbienx, longc daaih mingh dorh haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo tov cie nyei ziangh hoc meih zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv yie maaih norm cie, yie oix dorh daaih zoux Ziouv nyei gong. Naaiv mbuo tov Ziouv buatc horpc nyei, Ziouv za'gengh haih bun meih. Maaih deix tov biauv, tov daaih zoux haaix nyungc? Tov daaih bun mbuo ganh maaih dorngx yiem jienv njien-youh nyei hnangv fai? Haih la'kuqv Ziouv nyei. Mbuo mienh ba'laqc njien-youh jiex ndaangc mbuo haih la'kuqv Ziouv. Zinh ndaangc nyei Yiutai Mienh, ziex doic mienh se hnangv nor. Da'faanh haaix zanc ninh mbuo njien-youh, kuh yiem kuh nyanc, mv maaih win-wangv daaih zoux hoic ninh mbuo, ninh mbuo ziouc la'kuqv Tin-Hungh liuz sueih eix zoux aqv. Oix zoux haaix nyungc ziouc zoux. Hnangv naaic nor, Ziouv aengx nqoi nzuih bun maaih win-wangv daaih, bun maaih ziex nyungc sic cuotv daaih weic zoux bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Yietv kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc jouh Ziouv, njunh jienv heuc Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc muangx haiz aengx dau ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac. Ninh mbuo se zanc-zanc hnangv nor, yietv kuh yiem kuh nyanc njien-youh nor la'kuqv Ziouv. La'kuqv liuz dangh buangh sic daaih aengx jangx taux Ziouv liuz aengx tov, tov liuz Ziouv tengx, tengx liuz njien-youh daaih aengx fih hnangv nyei hnangv loz nor, kungx hnangv nor zoux jienv mingh hnangv, luonx jienv mingh hnangv, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Mbuo mienh se hnangv nor. Weic naaiv yiem loz-ngaengc waac Ging-Sou daaih mbuox mbuo, mbuo zuqc faix fim, oix zuqc mbungh longx. Da'faanh haaix zanc mbuo mingh taux njien-youh nyei deic-bung, maaih nyanc maaih hopv nyei dorngx, mbuo zoux duqv nyanc zoux duqv hopv nyei ziangh hoc, oix zuqc jangx jienv naaiv se Tin-Hungh nyei en, mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic. Se gorngv mbuo mv jangx longx, mbuo yietv lorz duqv daaih, mbuo ziouc gorngv, Ov, naaiv yie ganh nyei banh zeic, yie ganh nyei cong-mengh lorz daaih. Mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ziouc haih buangh sic aqv. Maaih deix mienh tov tengx daux gaux bun fu'jueiv haih doqc duqv sou haih, doqc duqv sou guai, doqc duqv sou hlang. Se gorngv mbuo bun fu'jueiv doqc sou hlang nyei, guai nyei, mv baac dauh fu'jueiv haih muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Fai ninh haih maaih buonc zorqv ninh nyei maengc ziux Ziouv nyei njang-laangc nyei fai? Dongh deix jauv mbuo tov nyei ziangh hoc mbuo zuqc jangx zuqc mbuo tov daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv, tov daaih zuqc maaih dorngx longc. Mbuo tov saeng-kuv nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv oix bun Ziouv maaih buonc. Mbuo tov gaeng-zuangx nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv oix zuqc bun Ziouv maaih buonc. Mbuo tov taux ndau waac siouc nyuonh ndaauv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv caux Ziouv maaih buonc Ziouv nyei gong. Dongh deix yietc zungv naaiv meih tov daaih, oix zuqc maaih dorngx longc duqv zuqc, mv zeiz weic mbuo ganh longc, oix zuqc weic Ziouv longc. Weic Ziouv longc yaac mv zeiz gorngv baeqc baeqc longc. Ziouv ninh mv baeqc baeqc longc haaix dauh nyei ga'naaiv. Ninh yaac mv baeqc baeqc longc haaix dauh nyei qaqv. Da'faanh mbuo laengz fu-sux ninh, bun ninh maaih buonc Ziouv winh nzuonx daaih nyei aengx gauh camv dongh mbuo tov nyei. Mienh muoz-doic, meih mbuo ganh, yie mv hiuv mbuo zanc-zanc tov nyei jauv tov haaix nyungc. Meih mbuo kungx oix bun baengc longx, oix bun Ziouv zorc, mv baac maaih deix baengc mbuo ganh mingh caux cuotv daaih. Se gorngv Ziouv za'gengh tengx meih, gengh dau meih nyei daux gaux waac liuz nor, meih hnamv daaih meih longx daaih meih oix zoux haaix nyungc weic Ziouv, fai oix tengx Ziouv zoux deix haaix nyungc gong, tengx jiu-baang mienh zoux deix haaix nyungc gong, tengx mbuo laangz zaangc mienh zoux deix haaix nyungc gong. Da'faanh mbuo henv daaih longx daaih maaih lamh longc nyei, Ziouv oix tengx meih. Mv baac da'faanh mbuo kungx tov weic mbuo ganh, ziex nzunc mbuo tov nyei mbuo haiz sekv-sekv wuov, mv duqv. Mbuo yaac mv dungx guaix weic zuqc Ziouv hiuv nyei gorngv mbuo se dongh haaix nyungc mienh. Da'faanh mbuo duqv mbuo benx haaix nyungc mienh, da'faanh mbuo mv duqv mbuo benx haaix nyungc mienh. Mbuo longc daaih nyei zuqc ga'naaiv jangx jienv da'yietv nyungc, duqv daaih taaih Ziouv, henv daaih taaih Ziouv, baengc longx daaih taaih Ziouv, maaih cie zoux Ziouv nyei gong, maaih biauv taaih Ziouv, maaih fu'jueiv doqc sou hlang taaih Ziouv, maaih saeng-kuv taaih Ziouv, maaih liangx-ndeic gaeng-zuangx longx taaih Ziouv, maaih siouc nyuonh ndaauv taaih Ziouv. Mbuo oix zuqc zoux nyei nyungc-nyungc weic taaih Giduc, taaih Ziouv benx da'yietv. Mv deix yietc zungv dongh waac mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv zungv oix bun mbuo. Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv liuz nor, ga'nyiec nyei ganh nyungc dongh mbuo jangx taux, mv jangx taux, dongh deix zungv ga'naaiv, Ziouv ganh oix tipv bun mbuo. Hnangv mbuo mingh maaiz ga'naaiv nyei ziangh hoc, yie oix maaiz mv ndongh ga'naaiv, mv baac ninh aengx maaih ganh nyungc ga'naaiv naetv jienv nyei. Mbuo maaiz naaiv mv baac liemh wuov duqv. Dongh naetv jienv wuov deix ga'naaiv naaic dongh mbuo zanc-zanc tov nyei naaiv. Mv gunv baengc longx, mv gunv zinh nyaanh, fu'jueiv ziangh horngh, maaih cie maaih biauv, maaih saeng-kuv longx, maaih liangx-ndeic gaeng-zuangx longx, yietc zungv naaiv benx tipv daaih nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zien nyei dongh haaix? Zien nyei yiem mbuo nyei maengc caux Ziouv nyei maengc ziangh jienv liuz aqv, mangc gaax Ziouv nyei eix se oix haaix nyungc, Ziouv oix haaix nyungc mbuo zoux haaix nyungc. Ziouv eix nyei mbuo zoux wuov nyungc, maiv zeiz ei yie ganh nyei eix zoux. Se gorngv mbuo ei duqv Ziouv nyei eix zoux, Ziouv ziouc buatc horpc zuqc bun, ninh ziouc bun aqv. Fu'jueiv naaic da'faanh ninh ziangh horngh muangx waac, ninh tov meih 10 norm zinh, meih oix bun ninh 20 norm yaac duqv nyei, 50 norm yaac duqv nyei, 100 norm yaac duqv nyei. Da'faanh ninh muangx waac, mbuo buatc horpc zuqc bun, mbuo ganh bun aqv. Tin-Hungh mangc mbuo se hnangv nor. Mv zeiz gorngv yiem meih oix zuqc longc qaqv longc qaqv nyei tov, kungx zueiz jienv tov yietc nyungc mv zoux, Ziouv hnangv daaih nor haih bun meih? Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Ih hnoi jiex zipv nyei ih hnoi, mbuo duqv lomh nzoih daaih juangc jienv ceng Ziouv. Ih hnoi ziangh hoc ndongc haaix, ih hnoi ziangh hoc ndongc haaix, weic Ziouv nyei hnamv mbuo cingx duqv baamh buoz. Ih hnoi tov Ziouv nyei en ziex jienv dauh dauh duqv yiem naaiv njien-youh, juangc jienv baaux nzung mbiouh mbiouh, juangc jienv baaux nzung mbiouh mbiouh, ceng Ziouv nyei mbuo gengh haih duqv njang-laangc. Mbuo ziex bung mienh muoz yiem gorqv yiem faam, mbuo duqv daaih gapv jienv, longx hnyouv mbuo duqv buangh doic, longx hnyouv mbuo duqv buangh doic, zoih daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Nauc nyitc yiem naaiv ih hnoi, gu'nguaaz bun nqoi mbuo juangc jienv ceng Ziouv. Tov Ziouv ziux gouv jienv mbuo, tov Ziouv ziux gouv jienv mbuo, jiex liuz ih hnoi mbuo dauh dauh baengh orn. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux tov daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo tov nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo oix duqv longx, oix duqv nzueic, oix duqv henv, oix duqv ziangh horngh. Naaiv se weic meih ganh fai weic Tin-Hungh nyei buonc. Mbuo mv gaengh duqv nyei ziangh hoc nor mbuo haaix nyungc mbuo yaac laengz duqv nyei. Mv baac duqv daaih nyei ziangh hoc mbuo aengx ganh nyungc mi'aqv. Mbuo tov nyei ziangh hoc mbuo laengz waac, taux ziangh hoc mbuo zungv bungx mbuo ganh nyei waac ndortv nzengc. Mv gaengh duqv, mbuo gorngv nyei waac yietc zungv kuv waac nzengc. Haaix nyungc mbuo yaac laengz nzengc. Mbuo mienh aah, oix duqv haaix nyungc nor, haaix nyungc waac mbuo yaac laengz nzengc. Mv baac dangh duqv daaih nor, dongh deix yietc zungv nyei waac naaic ninh mbuo hnangv gorngv a'nziaauc nor, ninh mbuo mv oix jangx, ninh mbuo jangx mv duqv, ninh mbuo mv funx gorngv naaic longc jienv. Mv baac se gorngv ei jienv laengz nyei waac zoux, Ziouv za'gengh oix ceix fuqv. Yiem loz-ngaengc waac maaih dauh m'sieqv dorn heuc Hannaa. Mv dauh sieqv dorn se hnamv haic Ziouv, mv baac ninh mv haih maaih saeng-yungz, ninh mv maaih gu'nguaaz. Ninh nzauh, ninh nyiemv, ninh haaix zanc mingh taux Ziouv nyei biauv, ninh mingh taux gu'nyuoz zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh zueiz jienv wuov nyiemv, yiem wuov daux gaux, jouh Tin-Hungh bun ninh haih maaih gu'nguaaz, weic zuqc ninh mv maaih gu'nguaaz, ninh za'gengh kouv, ninh gengh nzauh. Ninh nyei hmuangv doic ziex nyungc ziex dauh yaac zoux bun ninh la'nyauv. Hnangv naaic ninh nyei hnyouv haaix zanc yaac haiz mv duqv baengh orn. Ninh mingh jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh nyiemv jienv, ninh hnaangx yaac mv nyanc. Tin-Hungh nyei mienh buang waac bun ninh, ei ninh tov nyei, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh. Liuz ninh laengz gorngv da'faanh ninh duqv naaiv dauh dorn daaih, ninh oix zorqv naaiv dauh dorn fungx bun Ziouv, yietc liuz yietc seix zoux Ziouv nyei gong. Ninh laengz liuz, ninh nzuonx mingh. Ziouv gengh ei ninh nyei waac bun ninh, bun ninh haih maaih dauh gu'nguaaz dorn. Ninh yungz duqv dauh dorn daaih, ninh hnamv haic. Mv baac ninh mv la'kuqv dongh ninh caux Ziouv laengz nyei waac. Ninh tov daaih weic oix fungx bun Ziouv, tov daaih weic oix ceix yietc dauh Ziouv nyei gong-mienh. Ninh daux gaux tov weic ninh oix maaih buonc yiem Ziouv nyei gong. Naaiv norm ziangh hoc se gong-mienh yaac zoqc, douc waac mienh yaac mv maaih. Dangx daaih lauh sekv-sekv nyei, Tin-Hungh mv caux mienh gorngv waac daaih lauh. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn, mv dauh Hannaa, ninh za'gengh daux gaux tov Ziouv bun ninh duqv naaiv dauh dorn daaih. Taux ziangh hoc gu'nguaaz guangc liuz nyorx, ninh dorh mv dauh dorn mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, aengx dorh jienv buov ziec nyei saeng-kuv dorh jienv mingh, ei ninh laengz nyei waac zoux. Ziouv ziouc za'gengh ceix fuqv bun ninh, bun ninh duqv mv dauh dorn daaih. Mv dauh dorn ninh dorh mingh an jienv, dorh mingh yiem naaic zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Nqa'haav Ziouv aengx ceix fuqv bun ninh aengx maaih gu'nguaaz. Mienh muoz-doic aac, meih tov nyei se weic haaix dauh? Dongh mv dauh m'sieqv dorn ninh tov se weic Ziouv nyei gong. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, mv baac da'faanh meih oix maaih buonc yiem Ziouv nyei gong, meih tov zuqc jangx jienv Ziouv hnangv haaix nor hnamv, Ziouv buatc hnangv haaix nor, mbuo zuqc hiuv duqv norm dorngx. Mbuo mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo zuqc mangc taux Ziouv nyei gong. Hnangv maaih deix mienh oix tov duqv, mbuo zuqc mangc gaax, da'faanh yie duqv daaih, dongh waac Ziouv nyei gong-buonc haaix norm dorngx caa zuqc mienh, caa zuqc ga'naaiv, caa zuqc jaa-sic, yie oix mingh tengx naaiv norm dorngx, zorqv norm dorngx zoux dunh yunh daaih, zoux longx daaih. Se gorngv meih haih maaih hnyouv hnangv nor zoux, meih daux gaux nyei waac, meih jouh nyei waac, Ziouv zungv oix ei meih nyei waac zoux nzengc. Ziex dauh mienh mv gaengh duqv seix jiex norm mueiz mv hiuv duqv, mv baac seix jiex mueiz nyei mienh mbuo ziouc hiuv aqv. Dongh mbuo sienx nyei mienh naaic gaax mbuo, mv gunv gorx mbuo, nyaam mbuo, fai dorc mbuo, weiv mbuo, meih mbuo ganh daux gaux jouh jiex Ziouv nyei fai? Mbuo jouh daaih se weic haaix diuc? Nyungc-nyungc mbuo mienh tov naaic nzengc-nzengc weic mbuo ganh hnangv lorqc. Tov baengc longx weic bun mbuo ganh haih henv. Mbuo zungv mv hiuv duqv henv daaih zoux haaix nyungc, mv baac henv daaih weic mbuo ganh haih zoux bietv zinh nyaanh, zoux gong weic mbuo ganh. Mbuo mv jangv taux Ziouv. Mbuo oix duqv nyungc-nyungc se kungx foux mbuo ganh hnangv, mbuo mv jangx taux foux Tin-Hungh. Mbuo kungx nzauh heix jienv mienh duqv. Maaih deix mienh zungv mv hiuv gorngv mbuo zorqv mbuo nyei buonc fongc horc bun Tin-Hungh naaic uix zuqc mienh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh meih mangc mv buatc. Se gorngv Tin-Hungh nyei mienh meih mv zoux dorngx, meih mv zoux bun Tin-Hungh aqv, dongh mbuo weic Ziouv tov nyei yietc zungv naaiv, Ziouv oix winh bun meih. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh se mbuo mangc mv buatc. Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnamv muoz-doic, hnamv gorx-youz. Se gorngv meih mv haih hnamv dongh meih mangc duqv buatc nyei gorx-youz, meih hnangv deix nor haih hnamv meih mangc mv buatc nyei Tin-Hungh? Se gorngv meih oix fu-sux Tin-Hungh liuz meih nqaeqv jienv mv fu-sux mienh, Meih dorh haaix norm dorngx daaih gorngv meih fu-sux Ziouv? Se gorngv meih gorngv meih a'hneiv haic Ziouv, mv baac meih a'hneiv mienh, bun cing gorngv meih gorngv-baeqc. Mbuo nyei maengc se oix zuqc caux baamh mienh, oix zuqc caux muoz-doic, caux juangc laangz mienh, caux mbuo nyei jiu-baang doic, zanc-zanc juangc yiem, juangc nyanc, juangc gong, juangc yinh, juangc wuic. Dongh mv deix mienh aqv, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mbuo tov daaih nyei, mbuo zuqc jangx taux ninh mbuo, mv zeiz weic mbuo ganh. Mbuo mienh nor maaih diuc leiz se longx nyei oc, mbuo uix dungz lo haaix, taux ziangh hoc mbuo mborqv dungz nyanc, mv zeiz mbuo ganh yietc biauv mienh nyanc. Mbuo mborqv ziangx, mbuo mbenc ziangx, mbuo yietc laangz mienh mbuo cingv daaih caux jienv mbuo nyanc dungz, caux jienv mbuo nyanc mv donx nyei hnaangx, nyanc mv donx nyei orv. Yietv maaih haaix nyungc mbuo yietv mborqv daaih, mbuo zengc laangz mienh cingv daaih, naaiv se longx nyei. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh aac, se gorngv mbuo tov jangx jienv oc, mv gunv meih tov haaix nyungc yaac baac, meih tov daaih oix zuqc bun Ziouv hiuv duqv gorngv meih tov daaih weic Ziouv nyei gong. Yie oix nyei ga'sie mbuoqc longx, yie oix nyei m'nqorngv mun baengc longx, yie oix nyei nziaamv hlang longx. Longx daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Longx daaih zoux Ziouv nyei gong. Tov bun mbuo sin zaangc wangc siangx weic bun mbuo henv daaih haih zoux Ziouv nyei gong. Tov bun mbuo nyei gaeng-zuangx longx daaih, siou duqv jiex daaih weic mbuo haih maaih gaeng-zuangx fai dorh gaeng-zuangx mingh tiuv benx zinh benx nyaanh daaih fongc horc bieqc jiu-baang, fongc horc bieqc zoux Ziouv nyei gong. Fai mbuo tov fu'jueiv ziangh horngh nyei weic nqa'haav hingv haih zaangv jienv Tin-Hungh nyei mengh, haih tengx Tin-Hungh aengv njang-laangc bun mbuo nyei fu'jueiv haih zoux Ziouv nyei gong. Mbuo tov taux mbuo nyei saeng-kuv henv daaih hiaangx daaih, weic yie haih zorqv mv deix saeng-kuv fongc horc bieqc jiu-baang weic zoux jiex zipv nyei lai-hnaangx fai, weic tengx zipv kaeqv fai zipv zunh doz mienh fai, fai dorh mv deix saeng-kuv dorh mbuo nyei jai mbuo dungz maaic tiuv daaih benx zinh benx nyaanh, tengx mienh bieqc wuic zoux cie-zinh fai, fai tengx mienh dorh mienh mingh mangc baengc mienh yiem waac ndie-biauv fai. Dongh mv deix naaiv mbuo oix zuqc jangx taux naaiv. Tov fu'jueiv douc sou hlang, mv zeiz kungx hlang daaih nqa'haav hingv lorz zinh lorz nyaanh henv. Mbuo zuqc bun ninh mbuo douc sou hlang henv nyei guai nyei, liuz bun ninh mbuo haih taaih Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, yiem jiu-baang zoux jiu-baang nyei qaqv, yiem biauv zoux biauv nyei qaqv, yiem laangz zong bun ninh benx aengv Tin-Hungh njang-laangc wuov dauh. Mbuo tov nyei yietc zungv mbuo zuqc jangx taux Ziouv nyei njang-laangc, mangc jienv Tin-Hungh nyei hmien tov. Mv zeiz mangc mbuo ganh, mv zeiz mangc fu'jueiv, yaac mv zeiz mangc domh mienh hnangv. Se gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, meih tov nyei nyungc-nyungc meih mangc Ziouv, Ziouv yaac oix mangc meih. Naaiv benx da'yietv nyungc dongh mbuo horpc zuqc jangx taux, mv zeiz kungx mbuo ganh. Mv dungx hnamv gorngv mbuo mv jangx taux mbuo ganh aqv, dangh mbuo mv duqv. Duqv nyei lorqc. Nyungc-nyungc dongh meih tov daaih weic Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix weic meih bun wuov nyungc ga'naaiv. Laengz oix tipv jienv. Ging-Sou gorngv ninh, Ziouv naaic ninh ceix baengh orn bun mbuo liuz ninh mv tipv youh nzauh caux jienv daaih. Bun cing gorngv ninh baengh orn za'gengh zien baengh orn dongh baamh mienh zorqv mingh mv duqv. Mv maaih haaix nyungc ga'naaiv haih zorqv duqv meih nyei cuotv wuov nyungc wuov. Dongh naaiv nyungc Ziouv mbenc ziangx, aengx dongh wuov mbuo nyei m'zing mangc mv buatc, mbuo nyei m'normh mv haiz jiex, dongh baamh mienh hnamv mv taux nyei wuov deix yietc zungv longx nyei ga'naaiv. Ziouv gorngv, Yie oix mbenc deix yietc zungv nyei ga'naaiv bun dongh hnamv yie, muangx yie nyei waac wuov deix mienh. Hnangv nor mienh muoz-doic, ih hnoi jiex daaih wuov norm leiz-baaix, fai oix taux wuov norm leiz-baaix, meih oix tov haaix nyungc ga'naaiv? Liuz meih tov weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor tov? Tov liuz Ziouv za'gengh duqv buonc nyei fai? Ziouv maaih buonc yiem meih duqv daaih nyei ga'naaiv nyei fai? Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv nor tov Ziouv ceix fuqv bun meih, bun meih haih hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei, mbuo tov nyei nyungc-nyungc se weic Ziouv duqv zipv njang-laangc. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh jienv, dorh zien leiz daaih longc yiem mbuo maengc, maiv gorn ndoh wuonx yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih sou duqv wuov. Mbuo oix maiv wuonx nyei gorn ndoh, oix zuqc hoqc zuotc Ziouv nyei maengc, maaih hnyouv ngaengc zoux ei aapv ei, weic zuiz zuiz bun gorn ndoh maiv wuonx, maiv gorn ndoh wuonx yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih sou duqv wuov. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.